Inde. Wawa. Mwaswera bwanji. Ndine Nesta, the black teacher. Ana wajoke guy, black teacher afuna tukwati. Majeza jabe, black teacher sadu kwa na guys, video hii ndikala fast, ndi mautenga awiri. Utenga oyamba ndofuna ndiyankhe funso lomwe anthu mwakhala mundifunsa the past few days lokhuzana ndi moon landings. Alipo nyawada wina wavuta ku inbox ndi za moon landings. Nesta kuti makhulupirira iniyo mufotokoze zinthu. Kodi za moon landings zija ndizoonadi? Zinachitikadi? Anthu akuti sinza fake. Ndemu kuti bwanji. Ase ineyo munga mphunzitsi. Ndimakhulupirira science. Ndimakhulupirira science. I know kuti munthu anaonetsa luso loopsa kwambiri. Munthu kupanga ndege kumauluka. Munthu anaonetsa kuti ndi woopsa kwambiri. Ena amati zungu koma ndi munthu basi ndi munthu basi anyway I believe everything. NASA inapita koyamba ku mwezi monga ndinafotokoza mbiri yake kuti ulendo woyamba uja inali competition ndi Soviet Union, Russia ndi anapanga manager fast President JF Kennedy adanena kuti no so pano tofuna tionese dziko lonse kuti ife we are the greatest ndi Neil Armstrong anapita ku mwezi ife tinaona zimene 1969. Koma chimene anthu samakuuzani amene amatsutsa za ku mwezi yake samakuuzani kuti kuchoka 1969 kufika 1972 America apita ku mwezi ka 9 anapanga ma 9 mission opita ku mwezi ma mission 9 amenewa maulendo 9 amenewa atatu anakanika kufika ku mwezi including Apollo 13 yomwe onse amene anali muchombo anafa chinaphulika. Anyway pa 9-3 it means kuti ma mission 6 anthu ndithu adakaponda ku mwezi 6 times kuchokera 1969 mpaka 1972. zimene zozo ndizoona nditu zimene NASA inapanga ma Apollo missions. Ndipo anthu amene anakaponda ku mwezi alipo anthu 12 osiyana 12 amene anapitako. Pa anthu 12 pamenepa alipo atatu amene anapita more than once. Atatu anapita mubwereza osati kamodzi kokaya enawo kamodzi komano atatu anapitako ndithu ma mission angapo. So zonsezi these are facts zimene anthu amene akumakuzani kuti zabodza samakufotokozerani the whole story. Now Anesta muli ndi umboni wanji onena kuti kapena kuli umboni wanji onena kuti izi zinachitikadi? There's a lot of scientific evidence. Anthu amene anapita ku mwezi aja anabwerako ndi miyala, moon rocks. Anatola ndithu miyala kumanyamuka nayo kubwera nayo. So these rocks have been analyzed, assessed m'malabu. Si aku America okha, komanso even third party countries, maiko ena anadzipanganso assess miyala yochokera ku mwezi. Chimodzimodzi ma China anatumiza robot inabweresa soil doti la ku mwezi ikubweresa kubwera nayo. Yes, so Americans anabweresa so miyala. Not only that, akafika kumene kuja ndi chombo chawo chimene amafika nacho chija si chimene amanyamuka nacho. Osati si chimene amanyamuka nacho, amasiya gear ina. Akatsika kumene kuja pali zinthu zina zimene amazisiya. Wodi akamanyamuka sazigwirisa ntchito zimene zozo zatha zimasala kumene kuja. So kumwezi kuja kuli hardware ya NASA ya Apollo missions iliko mpaka pano. Chifukwa choti kumene kujako kulibeko mpweya mmene umakhalira kunoko pa earth pano mpweya mmene umakhalira zinthu kumene kujako zimakhala momwemo chifukwa there is no wind blowing. So zilipo mpaka pano. Ndipo ma mission ena amene anapita kukajambula kumwezi anazipeza ndithu zimene zizi. Ma Japanese atumiza ma robots awo, ma satellites awo, ma Indians anatumiza satellites awo, osewa anakaona ndithu ma Apollo ma hardware ya Apollo ili kumwezi. Not only that, ma footprints umwezi kuja monga ndani lero kulibeko mphepo. So momwe anayenda anthu aja ndikuponda ma footprints awo alikobe. Moti ma satellite images amene anthu atumiza kumene ku 2009 kupita ndithu anaona kuti ma footprints a Apollo mission awo anadusa umanaenda. So they can see that. Mavese pali maumboni ambiri oti zonsezi zinachitika. And another one, anthu amati ma Americans ngabodza ndanenakale kuti ma Americans amapanga compete ndi ma Soviets ndi Russia. Ma Russians nthawi imeneyo anali ndi technology yotha kupanga intercept ma communications a Apollo missions. Monena kuti Apollo missions ili kumwezi ikamapanga ndi technology yawo akamapanga communicate ndi ku Houston ku station kwawo ku NASA. Russia was able to intercept kumamvetsera. So even amene mabikisana nawo Soviet Union anapanga confirm they were listening to zonse. Maona. So izizi zonena kuti it was fake
these are part of the conspiracy theories zimene zimasangalatsa anthu monga mmene anthu amanenera zoti kuli ma aliens chanjani, all those things zimapanga fascinate the mind, zimapanga fascinate anthu. Ndiye people still tell those stories, bring those arguments. Chimozimozi mmene anthu amene amanena kuti dziko lino la flat ndi chimbali cha flat, pa dziko pasizozungulira siza global zimene amanena zo ya ndi cha flat, pali mapiri pamene papapo mwe pali nyanja koma ndi cha flat chose. Anthu ena amadere despite all the evidence. So says it's fascinating and it's good. If you're making these arguments, try to research ukhale ndi ma facts ndi uzipanga no reason kuti ineyo komosa tizomanena kuti ine sindizakhulupirira pokhapokha ndiona umboni onena kuti video maumboni alipo siyana. Anyway, ndilekezere pamene pa lastly message yachiwiri yomwe ndimafuna nene, ndimalandira ma request ambirimbiri anthu kuti ndathandize makamaka kufuna ndalama, chithandizo za ndalama. Ineyo sindingakwanitse ya nanenso ndine munthu wamba amene ndimapita kuntchito daily kumadikirira ka salary, ndi sindinganene kuti salary yanga ndiyokwanira ndizigawira anthu ndizipanga charity ndi salary yanga. Tidakali wachichepere sindinapange ma investments onena kuti amandipasa zindalama zambirimbiri. Anyway, komabe mtima wothandiza ndimakhala nawo, ndipo ndimathandiza anthu. Alipo anthu sindingamatchule kuti wakuti nanthandiza mwakuti wakuti nanthandiza wamwayi amatha kundipeza ndili ndikena kake ine ndikunena kuti akaka chabwino sindikamwera mowa kapena sindikadya kujako ningowapatsa awawa zimatero. Nanenso ndilinso ndi ma students amene malipira school fees, school imene wiki imene ine nanenso ndiye nditumizenso ma school fees. So anthu ondipempha makhala ambiri ena oti sunachezepo ndi pa live pamene mukufikira message from nowhere. Anyway, komano leloli ndapemphedwa ndi munthu amene wandigwira mtima kwambiri, wandikhuza kwambiri chifukwa wanena kuti amaona nditavala corona, ndipo iyeyonso ndi mkatolika, ndipo kwawo analeredwa ndi mayi awo okha. Mayi awo panopa ndi achikulire ndipo akuvutika ndi maso, koma ali ndi brother wakeyo akulowa udikoni ndi wakatolika, ndithu afuna kukhala wansembe, ndipo mwezi wa mawa akalowa udikoni kuzomba ku cathedral. Ndipo iyeyi ndi family yawo amafuna achoke kuzimba, ndochokera kuzimba amafuna achoke kuzimba apite nawo kuzomba akakhale nawo kumene kuja, ndiye akupanga rezi ka ndalama ka transport, ndipo andipempha kuti ndingandithandize ndikena kalikonse. Amwene it's a touching story chifukwa ineyo nanenso ndinali ndi brother wanga amene analowa usembe, ndapitako kuzombako ku dikoni ku usembe. Unfortunately brother wanga died a few years ago, so I zandikuza inenso ndinapitaso ku seminary ndine nkatolika nditu. Ndiye video iyi ndiona mmene anthu ayipangire share akatolika nzanga ngati mungakhalepo anything small we can help this family together. Ineyo I will try to contribute something, komano we can do more if you come akatolika nzanga. This family from Zuzu diocese from Zimba afuna apite udikoni kwa brother wao. Cheers. That's the second message. Stay blessed. Nesta the black teacher.